Upa tawh kisai thusinna zong picing taka nei lo i hih man zong bel hi in ah, i upa hi mawk, i sep ding bang cih zong tel lo in ah, i muh khat pen siate uk ding cih khawng hi pah le kilawm zaw. Tua hi peuhmah lo. Pawlkhat bangin thu gensak kei leng a khasia ding hi zen. Pawlkhat leuleu pen thu gensak ding hi leng nang gen o, kei a sem ding ing a ci zong om e, om e. In hih kikalah upate in ah khutdom dingte, tanupi dingte, Pasian inn sunga, Topa inn sunga tanupi hing cih tua lungsim tawh hong sep tak ciang siate a dingin zong thangah huai maw? In lungdam huai. Tua mah bangin upate in zong amau role, amau sep ding tak hong sem kha hi ding hi. Tuni in ah makaih tawh kisai tawmkhat, ei sungah den ciang tawmkhat zong behlap ni in ah, a kisam makai Moses le, Mosi le a huhte ci pah ing in ah, Mosi khut a huhte. Bang hanga hih tawh pan nuam i hiam cih leh, upate le siate kikal i kizopna a lim khat a hoih ka sak mahmah khat hi in ah, hih lai-a Mosi pen ama khut kisam hi, a sansak ding kisam hi. Ahi hang amah bekin a tua sangsak zo lo ahih manin a khut dom ding nei e. A dompih nei e. Tua pen khut dompihte ci ding hi a, a domtote, tuate in ah a dom zawh laiteng galzawhna piang ahih manin ah, tawmkhat ei sungah hih upa le siate kikal khawng nawngkaina om tawntung in ah, upate in ah bangzah thu nei, ahih kei leh siate in bangzah thu nei cih kikal khawng kitelkhialhna om tawntung ahih man hih tawmkhat genkhawm leng cih ute. Khut sangsak ci in ah, a khut dom sangsak in ah, Mosi khut kidom sangsak a. Pai nawn lo pah hi a. A ban ung, okay. A khut kham min. Hihte nih, hih ciangah khawl ding hi leng zong tawmcik. Pasian na pen, Mosi pen Pasian in a sap hi. A sap tektek hi. Ka na sem in. A sep ding zong ka mite Egypt panin va paikhiatpih in a ci hi. Tua hi in ah, Aaron bang Pasian in direct a a sap hi lo ahi ve. Mosi in ah, kei sang a kamsiam zaw, paulam a kiva zaw, ka sanggampa om a cih manin, Topan tua hi leh amah pen na muk na kam hi hen a cihsak hi. Hur pen siampi khat mah hi ding hi. Topa in ah tuate nih a khut dom dingin ah na na zang a ci nuam ka hi a. Tua Pasian in hong sap veve hang i gim i tawl hun hong tam mahmah in ah, gal zawh ding pen a thupi pen hi a, ahi hangin ah hong dompih om kei leh gal kilel. Hih kikalah i kizopna khat i kitelsiam ding deihna hi. In khut kidomto a, tua ciangin ah a khut kidomto manin ah gualzo ci ni in ah gualzawhna piang hi. I upa telzia pen sum nei zaw, a tualte i gamlek zaw, uknopna neite hi zaw deuh. Hihte ah kha thu pa mahmah lo ei ve. Upna zong pang lo. I galkap lui cih khawng hi nuam mahmah. A pawlpi zong galkap kep a kem pah e. Phi tawh mut lo bek hi bekin maw. In kilel mahmah hi ve pawlpi in. Tun zong gamthaka tungten, gamthaka tungte i kikona hi zenzen lo. Ahi hang a manmanin gen ding hi leng, gamthaka a tung upate pen khangmawi zaw deuh vive hi ve. Khangmawi zaw deuh vive hi in, tuate zong inn lam a om lai uh a, inn a a kikhawm mengmengte hi zenzen lo. A zinzin teng ahi ve. A zinzin, a suktai, a totai, a gamdang pai theihna om cih zong a za masa pawl hi pah hi ve, amau zinzin ahih ciang. Khuasung khawnga citaka upa na a sem ngiatngiat i cihte khawngin thu na za melmel khol loin, a zinsuk zinto a, a kikhawm man mel lo teng mahin thu za ahih tak cianga gamdang tunna zong a tung masate bang tua lamte kihi. Gamthak i tun tak cianga kikhopna pen awlmawh bilbel. Bang hang hiam cihleh i khua zong Khristian Pasian biakna pen a upa khawng hong semin, upa nasep pen bang hiam cih zong tel lopi a upa khawng hi mawk e maw. Ka laisai. I sepdan pen ni khat ni ciang tunglama pan bang hong cih ding hiam bel thei khang inah. Ka lawmte khat, Anglican-te khat om e, pastor khat. Amah bishop hi. Amau tua bishop puan a silh uh ciang hiah a puan vom tawh gak hi ven maw. Hiah a kawng gak a gak e. Ko mawtaw tuang khawm a manah, hih ka kawngah ka gak uh puan vom pen bang hi dingin na um a, hong ci. Ken na puan uh a tolh loh nadinga na gakna uh hi lo ding hi a cihsak e. Aman ciamnuih khah pian ahih ciangah hi zenzen lo. Ko bishop-te pen maw, gina lo lawmlawm ka hih uh ciangah Topa inah ni khat ni ciang ka gawl uh panah hong khai nading ciat hi a gakgak phot hi ung ci. Hong gak, hong khai nading ciat ka kawng uh a gak phot hi ung ci. Tua danin ei sungah zong tua i gimpih mahmah khat pen upa i cihte khawng na tualtei zaw deuh. Thu le la zong tawmcik khat bel na mu zaw deuh zong hi kha thei. Ahi hang Pasian thu a sim zong hi lo. Lai Siangtho thei lua zong hi zenzen lo. Sumsim khawng bel hat zaw hi mai thei. Lai Siangtho sim sang maw. Zogam bup ah zong kei muhna mawkmawk ah khuata ah pai nawn lo ka hih man bek hi in. Ahi hang i lelh mahmah khat pen i khua sungah a hausa penpen khawng local chairman semsak inah a sum a nei mah ahi mawk ciang, amah i pawlpi in cimawh leh i sumbat nading khawng i cih pian man zong hi mai thei. Tua danah kikoih pian hi veng aw. In hih pen Lai Siangtho tawh kigamla mahmah hi ve. I Lai Siangtho danin en ding hi leng tua tawh kituak het lo hi. Ahi zong tuni-a upa a semte inah kei upna khang ning, kei Pasian itna khang ning a cih le bel a lungdamhuai mahmah hi ding maw. Tua hi lo a, eima telna ciang tawh tua hih lai-ah upa dinmun thei lopi-in kiseh pong inah, tua hangah i tel loh maninah a nuai-ah zong gelh kha ning inah, kei lunghihmawh lak a ban nong paisak thei diam? Hih lai-ah pawlpi tanupi sila, an sai i pai ciang waiter i cih pen bang duh na hi uh a hong cite maw? Tua lim ahi ve a taktakah. Upa lim pen servant and assistant hi in, a tamzaw theihna a siate uk ding cih hi mawk e. Sia control committee. Siate a gamtat, a ut bang uh hong gamta kha ding ahih ciang upate na deihkhop in a gak leng cih tawh ahi zenzen loh ding tua thupi mahmah e. Hih kikal, Mangten a dynamics in i kizopna kikal i kitelsiam leh lah zang mahmah ding. Ahi hang i kitelsiam kei leh lah deihkhop a, a brake man pawl siapa in a mawtaw hat semsem le ci a, a tot lai a brake man pawl ding a maw, om khak ding lauhuai mahmah. Hih lai-ah a tamzaw theihna ah siate uk ding, siate thanemna huh ding sangin siate a hoih kei leh khek ding cih ding, khek theih ding za nei kisa uh hi. Siate huh ding, khutdompih dingte hi a ci nuam hi ngei tua munah. Hih laitakah, a na mahmah khat pen upaten a zat khat uh, ko siate a dingah a zakdahhuai mahmah khat om in ah, upaten ah company hi leh no a company nei dan a hong pau thei na hi ve uh. A siate pen khasum kong piak uh hi teh. Employer and employees dana ong om tak ciang na kisa hi ve. A kitelsiam diam maw? No a upa committee tenah siate pen khasum kong piak uh hi. Tua ahih man ka cih bangbang uh na om ding uh hi, cih lungsim tawh i kikep tak ciang ei ve a nawngkai. Leitung vai mahmah ei ve tua lak khawng. Thu ngetpih ding, a thanemna uh zong hilh lo ding cihna hi lo. A hiang siate a dingin zong hih mun takah tua dana i upa committee tenah ong cih ciang nopmawh kisa mahmah hi. Hih kikal tawmkhat gen lai leng, pawlpi bel ken a tamzaw a khasum uh theihpih keng inah, ka theih kiukiu uh tawm om inah, pawlkhatte a hih US a 3000 ciang sang pawl, 1500 maw, 1000 khawng, mun khata sia khat bang inah amau 800 hong pia ci. 800 tawh innkuan nuntak ding pen ahi thei vet lo. A zi in na sem. Hihte kikalah hunbit part time cih leh, a taktaka part time cih leh full time cih kikal pen en gelh zong nei lo hi ciang maw. Mi mikangte khawng pen part time a cih leh zong bangteng kilamen cih gelh sitset e. Full time ahih leh zong bangteng kilamen cih gelh e. Ei pen gelh zong om lo sia ci-in a vekah nau dom ding nangawna sia zang hi ta zen hi ve. Siate bangin nau suak teng lim muh zaw ding dan hi a pasalte uh sang. Pau thei zaw ahih mawk ciang maw. Tua laka teng hih mawk maninah lunghihmawh huai mahmah. Siate pen a tawpna social worker dana appointment teng tuate bek ding khawng tana i muh ding lauhuai mahmah. Appointment seppih a pau thei uh ahih man a seppih loh theih loh mah hi. Ahi hangin appointment ciang bek ding khawnga siate i muh khak leh tua kikal khat ah pawlkhat bangin appointment tam lua. Nipi ni hong tung thugen ding khat zong nei lo maw. Tua ciang i numei naupang tawh kikhawl, a nipi tua kal sung kikhawl i tak cianga tua kimaingal tuah gawpna om ta ci. Hih kikal khawng zong a haksatna khat hi gige ding hi. In hun part time cih pen hizah a sep ciang part time hi cih om mel lo ei ve. Ei a te ah hih teng a sep man full time hi cih zong om khol lo hi ve. Mikangte cih dan hileh job description ka sep ding teng gelhsa in hong pia un cih a zang tawm mahmah lai. Pawlpi a ci thei zaw deuhte pen in 3000, 4000 tan bang pia in health insurance zong bawlsak in, mun khenkhat bangah siate ading a mawtaw zong leisak in, a datsi thunsak in, a bei zahzah pen pawlpi a hisak in, tua dana kem pawl zong om ei sungah. Ahi hang mun khenkhatah tul le bangzah hiam pia in, a datsi thunsak cih thadah, tua zong tamsa mahmah pawl om veve. Hih kikal lunghihmawh huai mahmah. Innkuan khat nuntak nang gel leu cin, inn khatah, inn khat a sap zawh nading pen, a mun tawh bel kisai inah 700, 800 ciang cih loh buang luahtak lo hi photphot hi. A diakdiak tua Denver khawng hi, Maryland te pawl khawngah 1200, 1400 ciang bawng inn sap ahih kei leh luahtak lo hi pah lel hi. Bedroom nih peuhmah pen 800 nuai om lo hi ve Denver khawngah. Tua danin en ding hi leng i siaten a luah ding uh tawh, a an nek ding uh tawh, a mawtaw man ding khawng tuat leng hi thei vet lo hi. Tua pen zong upate inah na ngaihsut ding uh a deihhuai ka sak mahmah khat hi. In hih ka gen ciang tampi in khanpah un a ci hi lo. Hih ci nong gen pak leng. GS, kei tua GS kong sep tak ciang pay committee te hong pai ei ve uh. Khasum committee ten. Bangci in ah khasum hong bawl ding ka hi uh hiam ci. Khasum nong bawl ding uh leh market index kici in ah, besan bangzah man, alu bangzah man, voksa, bawngsa, aksa bangzah man cih lungsim tawh, antang bangzah man cih lungsim tawh innkuan khat nuntak theih nading, mawtaw hawlpa, kongcingpa in ah be a lei ciang kei General Secretary in ka lei zah a man kibang hi. Sang in ah tate admission a kibawl ciang kongcingpa ahih manin tawmsak tuan lo hi. Mawtaw hawl ahih man tawm tuan lo hi. General Secretary piak zahzah mah pia hi. Tua hangin innkuan khat nuntak nading geel phot ding. Tua zawh ciang tua pana a khan ding dan hong en un ci kei ve. Ka mawtaw hawlpa uh kum 17 a hawl hi tai ve tua hun laitak. A khasum pen 2700 hi. Amau zong nuntak theih nading, nek le tak ah innkuan mi li in a nek ding, zin nei ding, tua dahna tuat to ve. Tua bangah hong bawl uh tak cianga ka mawtaw hawlpa uh pen 6700 hong sang ei ve. 2700 pan. 6000 le cih ciang ka lai. Mawtaw hawlpa pen a lungdam dan pen mawtaw hawl peuh leng a mainul nangawn a, a mawtaw zut ei ve. A nuai banga nin nangawn, a nuai nangawn a maw, nin nangawn bangsak nawn lo, kap siang sitset. Nidanga khualzin ding ciang phot kul e. A hiang tua zawh peuhmah a mawtaw hawlna na tu linlian. Sir, hong man ta maw, hong ci hong ngak hi deh pe. A tua pen amah nuntak nading, a nuntak nading khop i piak ciang min na limsep hi ve. Hih kikal khat om ahi ve. A nuntakna, siate pen a nuntak nading khop tuata i piak ding hoihsa kei ve. Upate, a tamzaw sia i hi phial zong upate lakah genhuai ka sak khat hi. Siate na nuntak nading khop, a pasal in sem hi, a zi in sem hi cih khawng tawh niamsak sawm cih mawk pen. Tua hileh a paulap nei nuam mahmah hang e, ei a ten. Amah Pasian nasem dinga i sap hi. A zi in sem ta ve, a pasal in sem ta ve, amah i deih ahih leh a nuntak nading khop uh i gelpih kisam hi. Pasian nasemte pen khasum tawm lua ci-a strike hong bawl nai lo ka hi ve ua ta dih a. A hiang company sem hi leh hong bawl huai mahmah hi ve. Biakinn mai khawngah, lan tawh bang tawh khasum khang hong khan un cih kong lah ding uh a lauhuai mahmah hi. Tua pen tua danin hong pai le hong lah khami lo hong ci ding nei ve ua. A hiang nuntakna haksa luai. Hih kong gen ciang kei tawh kisai kiuhkiuh lo hi. Pasian hehpihna tawh. Ahi zongin ah ken tua teng kum 20 val thuak to ka hih tak ciang maw. Pasian nasem ci-in ah 800 khuapi a kipiak cih zen pen na puksih uh leh zong a si hi un la, na puksih kei uh leh lah a lamdang hi cih tawh kibang ahi ve. Keima sempa pen in ah tua hanga bawng guk na khawi. Bawng nawi na zuak ziahziah in ah, ken bawng lamlam, bawng pen kei lut tak ciang a bawng zong om lai, a kempa zong om lai, na khawi diam hong ci lai uh. Ken kei bawng cing ding hong pai lo. Maw. A taktaka Dimnu in kong kiten zo lak ahih man a mopuan zuak masa, ama puanten pen tampi hong keng lel ahih tak cianga innsung nuamsa hi un ah, tuate khat khit khat zuak e, tua tawh kum 2 tang bang kinungta thei. A tua lak kiphulsak pen a langkhatah tunglam ka et tawh le vandumpi ka mu a cih bek hi lo hi na, tunglam a pan zong nong mu zel hiam cih ding a kicici hi pian ahi ve. Khatvei kei scooter tawh tai in ah kum 10 ka hawl hi scooter pen. Shillong pen vot cih tak a vot hi. Phalbi ciang a vot dan pen i khitui luang zo ei, a vot mana scooter tawh i tai ciang. Tua phalbi Lai Siangtho hilh dinga pai, thakhat a guah ong zu, kawt pikpek, mi inn gei khat a ding in ah a guah pen ong tam luai cianga ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tuni ngawngaw bel tunglam a pan zong ong muh leh mawtaw bel kisam mahmah ta ong cih ni hi lo ding hiam a ci nuam e maw. Khat veivei tua bang ei le ei peuh kihehpih hun ong piang ei ve. A hang bel ka laisimpih tan 10 ka onpih cihte khawng uliana kei sepna Shillong khawngah mawtaw nih le thum ong nei uh ciang, ei scooter tawh i tai vauvau ciang, aw, i sangkah lai, no sang kei lai bun zaw hi veng. Topa nong sapna pen hong samkhial na hiam bang a kici nuam dekdek e. Tua lakah tawlkhat sung kiom kha e. Ko a ding ka hamphatna khat uh bel Dimnu in ah, tua ka thuak toh teng uh hanga tua Priscilla Center kici in ah tua pan e. Tua Priscilla Center pen numei a pasalte uh khasum tawm lua, nek le tak cimawh, numei nupite khutsiam sinna tua pan e. Tua pen tunin Pasian hehpihna tawh khan cih taka khangin ko midang in tun a man pekhia in ah, mun phualpi 15 omin, mun khat bekbek ah tua Tata Company, tua Tata mawtawpi, tua Tata Company neite in ah zong India sum teng 100 tawh huh ek ei ve. Tua numei pattahna pen. Tua hanga tuni-a tua numei thusinten iPad khawng zang ziahziah uh e. A lai sai. Dimnu in 1000 khasum sanga a pat hi in ah, tuni-a bel 50000 nuai sang om mel lo ei ve ua. Tua tana paito e. A kicihmawh man tua nupi micimawhte khutsiam sinna piang bilbel. Tua bel ka hamphatna khat uh hi. Hih pan kong gen nop khat om in ah, bang hanga hih gen hiam cih leh, hih upa le siate kikala, a diakdiaka khasum nun, khasum khawng a zong upate in ah 2000 bang sang le amau a ding tawmsa mahmah, innsung nuntakna cing kicingsa lo. A hiang siaten tua bang a san ciang tamsa mahmah leuleu zel. Hih kikal khat om ei ve maw? Ken bel a siangsianga ka gen hi in, Pasian in ah zana a simthama i beng sung khawnga sum zong na koih khol lo ei ve, tunglama pan zong. Na pawlpite theih loh kalin hong pia sim ning aw, hong ci ngei lo. In ah i pawlpite tungtawn bek mah hong pia hi e. Hong cidamsak bilbel ahih man tua a kihampha hi in. Tua cih loh pen i nuntakna, tua hanga khat veivei siate a cimawh lua, i koih luat loh hoihsa mahmah. Hih kikal khat. Tunin siate tawh kisai, tua hanga hiah siate a uk pawl kihi lo a, siate khutdom pawl hi hang cih pen kei muhna Lai Siangtho in ah a gen nop hi zaw le kilawm ka sakna hi in ah, en siate uk ding dana a om manin ah, ahih kei leh ko sum hong pia kei leh nang bang sem ding na hiam cih lungsim tawh i vai a om tak ciangin ah nawngkai mahmah in ah, calling nei hi, siate i cih ciangin Topa nong sam cih sapna neite hi in, tua ciang training zong a nei hi mawk ei ve. Sapna tawh kisai a training zong a nei hi zaw deuh in ah, tua ah i kihuh tuah theih nading a lunggulhhuai pen siate vision phawkpih dingin sepkhiatpih sawm ding a ci hi ngei dena i gen mun tak hi in. Vision siate na neih pen phawkpih dingin sepkhiatpih sawm ding. Upa a ding calling cih tangtang om lo ei ve. Upa na hi in ci-in ah sapna ka mu hi, cih pen hong tawm mahmah sam le kilawm maw? Ka manlah tawh kei hi kei leng a ci vive hi pian zaw inah. A uk lote lah lauhuai mahmah inah. Upa in hong teel ta peuh ve uh a, a cicite zong lauhuai peuhmah samin. A ut lote lah pammaih mahmah in. A mihoih tata bang hong ut lo citciat zel ahi ve uh a. Tuate teel tangtang leng hoih zaw. A ut lote maw, i teel tak ciang i upmawh sang hong hoih nuam lo zaw ahi ve. A ukna hang uh a hang om gige hi maw. Upa le siate kikal kitelkhialhna pen kua in thu nei zaw, kua pawlpi, kua sumpi, tua ciang kei cih khawng, ka cih khawng kikalah om hi a ci kei ve. I kitelkhialhna pen thuneihna kituhna tawh kibang mun le, tua cianginah hih pawlpi pen kua a, no Pasian inah tua sem dinga tua hamphatna hong pia hi bekin, upate, siate sanga sang zaw dana i kituat het loh ding deihhuai maw? Hih kikal zong i kitelsiam ding deihhuai mahmah hi. I khualui-a upate sep bangin sep sawm loh ding, a hun le a mun kilamdang ahih maninah kikhel ding a ci kei ve. Hih zong upa tawh kisai thusinna zong picing taka nei lo ahih man zong bel hi inah. I upa hi mawk, i sep ding bang cih zong tel lo inah, i muh khat pen siate uk ding cih khawng hi pah le kilawm zaw. Tua hi peuhmah lo. Pawlkhat bangin thu gensak kei leng a khasia ding hi zen. Pawlkhat leuleu pen thu gensak ding hi leng nang gen o, kei a sem ding ing a ci zong om e, om e. In hih kikalah upate inah khutdom dingte, tanupi dingte, Pasian inn sunga, Topa inn sunga tanupi hing cih tua lungsim tawh hong sep tak ciang siate a dingin zong thangahhuai maw? In lungdamhuai. Tua mah bangin upate in zong amau role, amau sep ding tak hong sem kha hi ding hi. Tua hanga upa model, upa hoih i cih khawng, ko lamah Pasian huhna tawh a khangto zaw deuh biakinn khenkhat om hi. Sum le pai bek hi lo, thungetna bang, tua Pa Neng Za Tun a si khin pa bang, zingsang upa hi denin, zingsanga devotion dak ama sat hi in, kum 25 devotion nai 5 sat ahi ve man tua dak pen maw, thunget hun hi ta ci. A dak sat, devotion dak a sat, Silver Jubilee zang ahi ve. Zattak mahmah sa ing tua. Thu a nget dan, Pasian a zon dan. Missionary a sih kuanna missionary 36 amah bekin a vakin a kha sum, sumpi seh sawm pen biakinn ah pe veve lai ve. Ei missionary vak leng seh sawm khawng pe lo pah ding hi in, aman a seh sawm pen a manmana biakinn a khia. Tua bana tua missionary 36 a sih ding ciang 36 tancin man hi. Korea te nangawn Neng Za Tun inn en ding hong pai uh e. Tua bang mi ei sungah zong om ahi ve. Pasian it, Pasian a ding ahih nak leh kiphal hi mai. Gen ding tampi nei kei ve tua pa tangthu bang. Lungsim hong lawng gige. Aman bel dawimangpa in ah ka nuntakna zadah mahmah hi ci ve man. A hang bel ka neihte Jesu tawh ka neih khop ahih man zadah citciat hi. Missionary te vak nading mawtaw guk nei. Mawtaw guk in sing atsa pua zuak, tua lama sem hi. Tua pen a mawtaw teng khempeuh zong Jesu tawh a neih khop hisak. A singat khempeuh zong Jesu tawh neih khop. Ama a tuam om lo. A koi ei ve. Tua hanga a neih khempeuh mission a dinga nei mawk ahih tak cianga amah pen a lungnuam mahmah lele maw. In hih kikal, Pasian a dinga upa mi picing tua bang Zogamah Topan zong pia khin in. In upna tawh kidim hi ding hi. cih leh kha tawh kidim hi ding hi, ci-in ah a nihna. A thumna, hehpihna nei ci leng kician zaw in, thupha nei bek hi loin hehpihna nei, migi, itna nei cih lam kawk in ah, Pasian nasem, upate hehpihna nei.